A bubagrani dagimung bai YTF rok salsa bat kwrwi khe kami kami hathai hathai berai berai borok twi ma nwngya Tiprasa rokno twi kaham nwngjaknai twi baglai tonglai jao. Omo haino koktwi salo Dolai hangkorni Longtobili bwkhasteni Jami Twisa tei Bikharam kami o YTF rok aswk satungo bubagrani samani kok, o kokno samung khlaimani mangpili nukjakha. Oro manjakha YTF District President Kishan Debbarma tei Vice President Tuhin Debbarma, GS Kripesh Debbarma akosong nainaidi chini mangpili o. Bureau Report, Chini Koktwma. Borok watwi phaikha hwnkhe omo hai khe twi narwgwi tongo. Pipe bai khe. Tini biyal Tiprasa rok ba Tiprasa rok oro twi maya. Sorkar bo bung tong tong kora bari chiri tong Hatai Katang para hinlaio. Hatai Katang para. Acha, iro koi bosor dhore, koita family rok tongnai iro? Poribar? Poribar bangga, 70 poribar ong khana. Aswk rok na, 70 poribar ong na. Hingke iro tama toi ni kunu facility, sorkar ni hoite toi ni kunu sujog subida sorkar borok man kore chwng no toi bo mani ya chwng, sorkar borok man kore, nai man bo kore, nung man bo kore chwng no toi bo khainai kore. Ye thangnai BJP sorkar, oi CPM sorkar lai barai toi ni subida to tong? Maya. Than maya phu maya. Tak BJP sorkar le? BJP sorkar tai bo tabuk dehe mani ya phe toi koro. Hingke nok toi bo bai khe nungwi tong tabuk? Chwng ai kosa borgo chini wng jai. Toi nok, nongni nokni koi kilometer kasalo toi mana bai? Ule lama koriyo. Imo bai 3 kilometer? Asi bisi ong. Khainai gerbo no. Gogola gojang ba. Toi bo bai toi oro kuani toi? Kuaso bo nung lai phelai. Kuaso nung ob jang ba bo bateng ma kobo. Mane dakha rang kha. Dakha rang kha. Mo bo bolok ni under klai? Bolok under. Bo bolok mo? Mun bolok. Bo bisi klai mo? Bo ponchayat? Bo ponchai, ponchai khai ongo. Jamsara. Jamsara. Jam. Bubagra dagimung bai YTF rokno Je jaga twi kwrwi, o jaga twi rwnani bagwi, tani hwnkhe tabuk i dry season o chini Tiprasa rok to jotono sai mano, hilly area o tongo, hapong hatai o tongo, twi hor manthokya. Omo chini bubagra dagimung bai chwng tini Dhalai district tei 48 Koromsora YTF chwng iro phai sokphaijak twi baknani bagwi, West Jamir Sora. Hwnkhe chwng thang taisingo chwng East Jamir Sora. Chwng miya bo chwng prai 20,000 liter hai twi bakha. Hwnkhe tini bo chwng bagwi tongo obo haino jar bai pure jar, can bai. Hwnkhe on baino chwng tini phai sokphaijak West Jamir Sora, imo wngkha Hatai Kasang Kami. Hatai Kasang Kami bogoro twi manya belai kheno crisis, twi bok twi lanani bagwi prai 2 kilometer hai hemwi thangwi bok twi malago. Bok twi lana thangkhaino kaisa borok salsa salsoi thango. Oni bagwi chwng iro phai sokphaijak twi kwrwi hinwi khanagwi Hatai Kasang Kamio, West Jamir Sora bisingo khopjanai. Tei chini ro okrarok tongo, bongno sai khna rwnai bo twi besi kosto khai twi makhok, bono kisa kok swngdi. Takhukni sinimung? Ang wngkha Dhalai District YTF ni Vice President Binondo Tripura. Bwswk dore twi manwngya? Halbwswk bai dai kwrwi chwng bosor se chukti. Twi laina hinwi thangkhai jama nokha salsa. Bwswk poribar tongo oro? Bwswk family? 30, 35 poribar rok tongna. Oro kunu supply ba DWS ni kunu sepsa kwrwi da kol rok? Kwrwi, mungsa kwrwi, roya. Haste hapang hai khe bo bubagra no tong kwchara muchung. Tini muchung je twi somisa ni kya nai khe hamnai kele. Bubagra no? Bubagra no.